Right. Good evening, ladies and gentlemen. Thank you for coming out for Real Warri Pikin. No be any of us na una wan see. Na Real Warri Pikin na make una buy ticket. So I dey backstage, I dey hear when the rest people dey call crack joke. Some of una dey laugh, some of una no dey laugh. Say you buy ticket 250 cedis for Akufo-Addo government, you no wan laugh. You do yourself. You think anybody go beg you, I dey craze? Akufo-Addo government, you release 250 for where Bawumia dey, vice president, wey dey lie up and down. You fit buy ticket 250, then you say me convince you to laugh. Whether you laugh, you no laugh, you know, don dey refund o. Or they never tell you forget. So you, I know say na mind now as I come, I go call stress, I go call crack joke, una go call laugh. Real Warri Pikin na I buy table 20,000 to see. How much you go give me? If you give me well well, I tight. So I cannot work. She go reap the fruit. God forbid. No be my show. I know when I dey do laugh it off. If na my show now, hey, I go scatter. But this one, DJ, you play music again, okay? I get 10 minutes. Oh, if I wan kill myself, me, am I mad? Hola, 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 hola. Make dem no vex. Na small thing dey make people wey dey do Bitcoin dey vex. Who say I dey play with my balance? Idiot, you dey regular, regular. You no even dey regular, you dey regular, regular. DJ, wait, let me talk to your fellow poor man. Hold on. If somebody wan talk to me, maybe somebody wey still get pass me, no be you. You wey dey give free ticket, give away, God go punish you. Can you imagine the rubbish? If no be your own one no too early, you fit talk to me for road. Are you mad? If you say I come Ghana, come crack joke before, I no pursue me comot for office o. Who dey say I don mark your face? You no dey shame for darkness, 42 years, you never see make am. My son is in London, na Ghana na you dey o. All these people that use God is good take on this culture, I can disturb. What rubbish. Please, do I have Ghanaians in the building? If you are Ghanaian, make some noise. Ghanaian. Ghana, God don judge you now. Few years ago, Ghanaians go dey laugh Nigerians. Your president want to kill you people. Your president want to kill you people. I be now. DJ, wait. Buhari dey kill us. Akufo-Addo dey kill una. The most painful thing be say when Buhari kill us, we go run come Ghana. If Akufo-Addo dey kill una, una no get where una go run go, una die here. Oh boy, this country, no. Person wey I like na Buhari na. Akufo-Addo no even get una time. Akufo-Addo go call, dey come speak, talk to una, una dey happy. Akufo-Addo go dey talk, dey convince una, dey give una update. Buhari, you dey craze, you no know your mate. If Buhari dey, he don go UK. Akufo-Addo come learn that thing, but e no too work give am. Because if he go UK, the yokola, Charlie, we want Brafie, brafie, brafie. But Ghana is good, man. I don't know about anybody, but I feel right now, Ghana like this, we should continue like this. Guy, everybody go suffer this suffer. Nobody dey go. You know that before Ghanaians dey get pride. We will deport Nigerians. We will deport Nigerians. Since Akufo-Addo come, and then Nigerians, you are our colleagues. But one thing wey I no like, and I dey talk am, na Ghanaians no dey respect Nigerians. And it's very wrong. Do you know the impact we make in this country? Do you know the impact we make? Wetin una get for this country wey Nigerians no contribute for? Una open club, we shut am down. Una start ashawo, we raise am. Do you know what we do for you people, humanity? No, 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 go to club. You want to carry girl, na Nigeria girl you still carry because Ghana one. Let's go. Do you know what we have done for this country? You people, you don't respect us. You see South Africans, you call them foreigners. Liberians, foreigners. Then you see we Nigerians, say, "Where your alada?" Oya na go, oya alata me. So we no fit foreigners. problem with some regions in this country called Ghana. When I come Ghana first, they teach me. My chairman say, "You have to learn." Prince David say, "How are you, sir?" Madam. That's my guy. Prince, Prince. Please, okay, sorry. Prince David say, after I campaign for NPP, God wan punish am, and I go tweet say, "If this thing did not work, we the youth will protest." My brother, you are your own o. When you dey go Dubai, dey go enjoy. You no know say day go break. I like Kalybos. As Kalybos say don red, now I delete all e post. The other say, "Who are you?" He say, "NDC Twasu." But some region I have problem with in this country. All right? There are some people I have problem with in this country. When I come Ghana first, my chairman dey tell me, say, "You have to learn Twi. You have to learn how to speak Twi. To be in Ghana, you have to learn." Now I go go learn o. When I go travel go Kumasi, now I know say wetin I learn for Accra. Guy, now if Nigerian pastor come and I come preach, guy, you go enjoy message. Person like Pastor Chris, the Lord will bless you. In 7 days, there's gonna be a miracle. I know what I'm telling you. In the name of Jesus. Guy. Person wey bring this, who are you? Now, TB Joshua. Who are you? Now, TB Joshua bring that. You know say, Obofour no bring him, dey look am. Obofour, okay, sir, who are you? Who are you? Go, go. Okay. I know say Nigeria, the demon call for the cause. Thank you, Jesus, I'm free. Thank you, Jesus, I'm free. Kumasi prophet carry that thing. Turn am. TB Joshua now. 19 name of Jesus Christ. Out! Who are you in this body? Demon go respond, I'm a winch. I'm the reason why she's not married. She will never marry. I'm marrying in the TB Joshua, in the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. You dey call for, thank you, Jesus, I'm free. Thank you, Jesus. Kumasi, this same prophet. See Kumasi on now. Yes. Woyɛ bɛnfɔn. Wobɛkɔ anaa wonkɔ? Yes, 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 yes. O de hwɛ baabi, hwɛ baabi. And when they call Jesus, now they pay me. Jesus, Jesus, Jesus. Wɔ Yesu din mu. Tutuo, pɛ, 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 pie. Useless demon now go come reply. Menkɔ. Mese pie, menkɔ la. Mene me nsi o. And this show, the way this show is like this now. Let's give opportunity to foreign man of God to come give advert. Just to come give somebody like Agyinasare, or let me say Agyinasare, all right? Agyinasare, see the camera, yo. See Agyinasare. Precious one, my name is Bishop Charles Agyinasare. I want to invite you to Real Warri Pikin Unfiltered, happening at Labadi Beach Hotel. You don't want to miss it for anything. Come with your friends and your family. Your life will never be the same. My name is Bishop Charles Agyinasare. For further inquiry, call the numbers on your screen. Shalom, peace, the Lord bless you. Bye bye. It's sweet, abi? It's sweet, abi? This same advert, can I give Obinim? Obofour or Opambo. The most useless thing, they go dey shout for you, as if they follow you buy TV. They'll come wear that big shit wey be like canopy. Tie me yie, yes, Jesus. Ɛyɛ wo a wohyɛ me no, fa kaa sisi ya, my God. Wodu last stop pɛ, frɛ number wei. Wobɛhu signboard kɛseɛ bi. Frɛ number wei, na the number dey vex me pa. 020 33 42 45. Yɛ pagya, yɛbɛ. Kumasi, no. If my time don reach, una tell me o, no be my show. Continue here. You no know when I pay money to come see. Stay, is that my time? Alpha, my time don reach. No. I no come this life cause stress o. Now, I know say the reason why General Duncan, I greet you, sir. This is my general, so. General, no vex, man, you talk am. No vex. 2000 and wait again. 2019. Now they arrest my friend. They arrest me and my friend, oh. Now we call General, our chairman. Say, "General, they arrest us." He say, "For who arrest una for this country? Who?" Tell them say, "My boy." Now I say, "Chairman, if you come, they go arrest you." He say, "For wetin?" I say, "Na Dampare be IGP now. If Dampare fit arrest Owusu Bempah with angels, who are you? That guy no dey joke, oh." Chairman say, "No, I dey come there. Which station?" Now I say, "Accra." "Stay there, I dey come." We call around 9 a.m. We dey station, we dey wait for chairman. Around 12, I call am. He say, "I go soon reach there." Around 3, I call am. He say, "You see me now." My God, na the first thing wey I hear God voice. God say, "Call another person, no." Now I call one of my bros. E no even reach 2 minutes. The guy just come. Now he sign bail, give me. Now I comot. I comot around 5. Now I call am back. I say, "General, I don comot o." "Who bail you?" Now it's na one of my bros. "No, no, no. Go back. Go wait for me. Go back." General, no, wonderful man. Twa! They dey craze. Try am again. Busy mouth. Come here, you dey craze, you dey sit down, you dey mad. Hey, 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 hey. Touch am, touch am. Hey, hey, information minister. With your fake Lacoste. Go, come, come, come. Pick everything, quick. General. Eh? This guy wants spray me for? No vex, na God go punish me. Spray am. Wait, you want spray me money or you want spray me perfume? Because this guy be like, oh, they hungry like me. Oh. How you dey? General. General, do one more. DJ, wait now. General, I wan buy light. I wan buy light. You know say this country light because one more, one more, General. Do am. Hold on. General, you don give me one bundle. General, see bundle now. General, give me now. Me and you, now our matter. I wan carry ashawo. I don tell you truth. Just give me, give me, General, give me. No fall my hand now. No fall my hand. I wan carry stripper, stripper. Correct. So una for this table now, wetin they do here? Yeah, I'm gonna go back now. Now on the spray. I forgive some you, but it's not hard currency, man. Hold this one to give account. Real Warri pikin, if you like, call me for money. If you like, no call me. I don dey okay o. This life, everybody get. This now, share my table. Yes. Abeg, no vex. Sorry, before I go talk, which table be this? Nigeria. High Commission. High Commission. High Commission table. Una no vex, una Buhari put us on what we do. We are telling you say Nigeria don hard. You know say every year, every two years, they transfer the ambassador go back. This one wey this, they cut another time say, they say why? He say no pay me, no pay me. I want dey where light dey. No pay me. My time don reach. Na my time be that. Okay, okay, make I round up. Okay, okay, okay. So run go back, run go back. Full grown man, oh, where's your work? Okay, okay, okay. Oh boy. But Ghana sweet o. Yeah, Ghana sweet o. I don't know, but you know say Ghana, e be like say anything wey happen for Nigeria go must happen for Ghana. Una no notice that thing? Anything wey happen for Nigeria must happen for Ghana. If our president die, president must die here. No, I dey tell you serious matter. Check am now. You remember Yar'Adua? Yar'Adua dey power. During him tenure, now Yar'Adua die. As he die, Ghana come dey say, "No, nah, it's not good." Now Atta Mills say, "I go die you." Now Atta Mills die. Zoom. Abeg, switch me. As Yar'Adua die, we come vote him vice, Goodluck. Goodluck come do 4 years. Goodluck work. People say, "No, Goodluck too soft. We need man. We need man that can move the nation forward." We come vote Buhari. Now, mo come Ghana as Atta Mills die, the vice wey be Mahama come take over. Mama come dey work. Mama even build Dubai for circle. Hey. Oga no see me. I dey switch, no see me. He build Dubai. Prince David Osai. Okay, you be NPP. Sorry. Sorry, sorry, sorry. I say no see me. Ma ask who be NDC. Who be? Evanescence. We build Dubai, right? Dubai. For night na Dubai. For daytime na circle. The guy work, do road, do flyover, everything. Ghana say no. This guy no good. All the Cali boys. Yes, he said, yes, he said, yes, he said. Say we need a man that can move the country. Now we come dey tell them say, see Buhari o. As we change, see what he do us o. Ghana say no, our own be different. Your president is tall. Our president is. He say short men, they don't have temper. And they deceive them. And I like Akufo-Addo. If you want confuse Ghanaians, na English. Fellow Ghanaians, as he don talk finish, you know say they no understand. They come use the last part, come say, "Minion." Now they vote at me. As Akufo-Addo enter, shoom, now Buhari call am. Your people dey happy? Say yes. They dey jump? Say yes. They dey happy? Say yes. Follow my league. After how many years? Fia. Nigerians come say no. Wetin Buhari start? Suffer must continue. Take extra 4 years. Ghana come look and say no. They come bring Mahama back. They say no, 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 no. We cannot give us half suffer. Let's be like Nigeria. 4 years. And if you check history, if Nigeria qualify for cup, Ghana no go qualify. If Ghana qualify, Nigeria no go qualify. You know why? We dey run shift. Like now, Ghana now dey cup o, watch o. Ghana now, they dey miss Nigeria. Make we bet, they go come as soon. They no go qualify. They go just call Nigeria. Una dey go club? Say yes o. Say yeah, dey boring. Una just before it's now shoot, they don fly come back. Why? We be twins. Nigeria do EndSARS, Ghana do fix the country. But Nigeria, if we dey demonstrate, we no dey carry police. But Ghana go dey demonstrate, police go dey clear traffic. Eh? See, una na jail, una DB na. Police go dey say, "No, no, no, don't pass here. Hold on, we are doing demonstration. Go like this." Can you imagine? Nigeria, we dey scatter things. Ghana, for you to demonstrate, you first go police, you go take permit. Ah, Ghana sweet now. Wetin pain me pass for this country? Na where they take light 7 hours. Ghanaians go dey complain. Say, "No, we can't take it. We can't take it." For what? Wetin dey pain me? My landlord wey be Nigerian man, see dey shout. He said, "No, no, no, you can't do this in my country. How can you take light 7?" I say, "Shut up, oh, na here we get. Shut up, shut up." Now, before I leave, na long night, you understand? I know say after the whole show now, nobody go agree at this point. But after the whole show, everybody must. Now make real worry pikin now. If you see I fly, your husband come, because you know say this Ghana cool. So after the whole show now, around 1, 2, everybody don strong. Hotel fully booked. Now, if you know say you be girl, you follow man come. Na him buy ticket, you no go follow am go. Dey go house now. Nothing pain man pass say around 1 a.m. You come dey tell am say, you come speak one useless English. "My Uber is closed." God go kill you. Boss, you take. Good idea. Ah, you know say if na Nigerian girl, you know say Nigerian girl, you fit convince am. But Ghana girl, they just tell you say, "Please, I'm not going." And if you want to say Ghana girl go follow you, ma give you the tips. Nigerian boys, listen. Once you call the girl, the girl go tell you say, "Hello." Listen, no, Nigerian girl, you call and say, "Hey, how are you? I'm the guy you gave your number yesterday at Accra Mall." "Okay, where are you? Where do you stay?" "Oh, I'm at East Legon." "Can we meet?" "Yes." "Okay, no problem. By 10." Nigerian girl. See the way it's sweet, abi? Ghana girl. Ping, ping, ping. Ping, ping. Ping, ping, they go pick. "Hello." The customer, "Please, good evening." Oh, na good night, na good night, abeg.